Central Bureau of Investigation, CBI, pra Nagaland laga Additional Secretary Agriculture Jitendra Gupta aru Fostering Climate Resilient Upland Farming System FOCUS project te kam kura officials duita laga against 2 crore pra bi bishi amount laga bribe receive kura nimite FIR file kurishe koi kena officials pra janaishe. CBI pra Air Intelligence Unit of the Income Tax Department pra 2013 batch IAS officer Gupta aru tai laga duita co-passengers, Deputy Conservator of Forest Rampaukai aru Veterinary Assistant Surgeon in the Animal Husbandry Department Otto Vihoi ke 2023 December 17 din Dimapur pra New Delhi te ja time rokhai kena tai khan logote cash puisa bishi thaka dura opor action initiate kurishe koishe. FIR register kura pichete CBI FOCUS Office Kohima te February 8 tarik te raid conduct kurishe. Income Tax Department sob milai kena 71.50 lakh seize kurishe koishe. Kote proceeding time rupees 34.50 lakh to Vihoi laga check-in bag te thakishe, 21 lakh to Rampaukai laga check-in bag aru 16 lakh to Gupta laga cabin bag te thakishe koi kena janaishe. IT department pra huda hudi kura time Vihoi allege kurishe ki puisa to Gupta laga ase, kun FOCUS project implement kura laga alag alag manu logote pra puisa etu khan collect kure koishe. Tai janaishe ki Gupta pra cash to tai ke December 16 tarik 2023 din tai laga ghor te tai ke dishe koishe. Rampaukai bi janaishe ki cash to Gupta laga ase koishe. IT department janibole parishe ki Rampaukai regularly project etu te involve thaka khan logote 1 crore nishina bribe collect kuri kena Gupta ke hand over kurishe koi kena allege kurishe. Vihoi bi allege kurishe ki Rampaukai alag alag district project officers logote bribes collect kuri kena last month Gupta ke directly dishe koishe. Gupta to ekta Bihar cadre officer ase, kun ke Nagaland te inter cadre deputation nimite December 2020 te pothaishe koi kena janai dishe.